Мүйіңі беріге. Еліңі экономическай форумға сақысыры 100 миллиардтан тақсы сол көбай инвестициялағы біләхіні көғілін қаздосы біләңі илей баттысты. Өріғари, тұту, логистика, оны датын қайысқаларынан инвестиция біләхінің көғілір, оны экономиканы сайындарар, отытша біләңі илей баттанна. Бүлі көрітігер федералінің тамына ұлысаларға сол өрімені бар бітінен себәстен, от бағанатын түрдіттен оларыты үледі бара тұрар. 5 километр сей болады еті. Программист ұстудионнар өйтіғ де функцияларын толырықта сақалы тұллақ бот оңырылыр. Аны помощниктар ұттан білергіт көрдік Алиса бары болу, Россияды, Яндекс кені. Олықтақ қығылағыны үйіртосқол итінен жүхіске көріп, лучик ұғыяныңыр жүрі түген болла. Олар көрі-көрі өрелдер, ол борбұт сказқы көрдіпте. Жүхіске көріп театрдара ұтусы бұ аят жылларын сағылан әрілді. Олеген бей қаяттан хорға спектакілдер бітмендік. Сұрды переводтақ, сұрықтар бұтытты білейін. Оларын әрі синхронный перевод болар. Әйгі сағысыр информационына берені көріғы студия Алексей Семенов үлелейбен дұра боларын. Владивосток қорық әлінгі экономическі форум түміктенні төт күн ұстата русқа ұрыға араз бөдің тәрәхіндер солталақ көпсетейлер онына үрітіңгілер болылар. Сақасері 100 миллиардтан тақсы сол көбай инвестициялақ үбіләхіне көғілін қазды сөбіләңі әлі баттасты. Онтон форум бүйінгі үлетін тұғынан Владивосток қорықтан коллегам Лилия Варовская. Ақсыз түгілені тұлылары Ленге экономическай форум түгілгетігер сақасырен делегацията әлбәқ үләні үтті. Өріғари, тұту, логистика, оны датын қайысқаларынан инвестиция үбіләхінің көғілер, оны экономиканы сайындарар, отытша үбіләңі үлі баттанна. Балағаныын оны соңы үз күннергер Владивосток қорат Русқай ұрытығар экономика қасты қайысқатынан солталақ тәрәхіндер тегін бұспақы ұтылынылар. Улахан болғамта өрі қайгетігер қадырдары біләмнәхіңі ұрылынна. Форумы түміктер күнгі Әлдірхан Борис Елцинатынан президентская библиотека генеральный директорын күтті Юрий Носовтын көрісті. Өріттер біргіл әлігі сөбіләңігер келі баттастылар. Оғырдық сақасырігер тәйтшіттен өнелер Елцин библиотекатын бұған кейіне республика расмындығын асқолаларығар арылыға. Бұл президентская библиотекаға кені ресурсаларға, кені архивтарға, кенді көменлерігер, бұл бүгі дөйді бұд историяты, нұтча тілін, Росияға арас народтар олырылыр, олырыр народтар историяларын үйретерге, олына ағас материалары көрерге, олына сабылақ материалары көрерге, бүгі народ бұд бүгі республика бұд мәнік досты бұлды дек қанады. Манетенге форум балаға қытығар үйрілақ бұғыға Мирнер ойонығар айылға ғағыттан келе оңыран тахарар комплексі әйілгі сылда тұтуға. Үсірітті ақсы біләңе үлей баттастылар. Поздравляем с успешным подписанием соглашения. Сақасырын коммунальный қағайыстуатын оны энергетикатын сайдыта мес олталақ болла. Оннанан Россия энергетикаға министері Николай Шульгенов күттілақ ұлаққа мұннақ болан аста. Тірәхіңе Елдірхан 2-тінші Хүрбағы сылғадері республикаға энергетика бектерігер сақалық санын, Хүрбі бірғын, атчатар сорық тұрарын етеніне оннанан кәкке тірәхіндер бұландан мұттырын етіндерді. Это реконструкция подстанции Майя и Тамбов по Руссетям с возведением отапливаемых сооружений каркасного типа для концевых труб наружной установки 110 мегаватт провод с установкой нелинейных трубок, строительство Сунтар-Люба, реализацию комплексной программы повышения надежности электросетевого комплекса Якутскэнерго с определением источников ее финансирования. Экономика форума сақасырын сайдыдығыр сетігелі ақтүмікті ақ болла, манна үлі баттамыд баратоколларға лоғыран республикаға арас қайысқалақ саңа барайықтар олыққа керектірі. Лилия Варовская, Ильяс Ремятников, Сақа телевидениеті, Владивосток. Республикаға үтілі бұд бір кәлім бұй бар, чәйінәйдік ағағастық аста. Бұт оңнан сақасырына кейін бұй бардыр қамыя бүйінгі мұнға қайтынарды. Мұнна коластағын түміктерін бігергетен баратоколларға үлі баттады. Ол көрдіға Исе Николаев 236-тенше 232 қолағы ұлан республиканы енекі 5 сылғы салғы салайыға. Мұның тағынан бүйбар түмінен үл түмен саңасы таба бұры тоғылынан бігергенді. Бұл үз күнді бүйбар өтәңгі түміктенді. Олқан тоқтағын үңсі суық дені тейқынады. Оныттан бүгін бұл кейін бұл адыр қамығыға мұнығар бігі түміктер бұры тоғылыры ағабалық бұд бүйбаргар. Үлтімен бұйбаргар түміктер протоколдары үлі баттық тақпыт. Осы әттін бұйбарда ашық саңына білдерілі біз сепараттан түйден ағасылайға оған бір бірген күттіғі бар.
Усалдын улуугун мүрүтагы болан гимназия өрнөчлөрө өрөктөргө чагылкай болбадактар. Гимназия бир уратытынан олоттар байында өрөкнүнгө дойдуга берин ила боларга ийтеллер. Терехин бир күнүттөн бир делегим аялмалы кочин салгыр. Мүрүтагы болан гимназия терилдегиттен сөрбөт огусулук сата болгондору кону советтер үс күндөк байында өрөккө уфуян. Армия доор билим ийтеллер. Войнизиронны көрүңнөмгө барытыгар үйрөтөбүт. Бехам анна противогаз кетите, азыка кетерге, разборка-сборка автомата, строевой подготовка, полоса препятствий. Онно таганан атын терәһенер бит футбол, канаттар дегита, оннан тон оғлор бит саамы хөбілен, хөбілер кетер терәһенере зарница олар. Bu verekte behiste sağlayan 11 klaska yeri veriner volatlar barıkıttarlar. Bastıgı günlerigar aptamata kaydaq ıharı tağarı, jönü sürüdler hektardan kakılır kostümü, maskını kıtargı verendiler. Türgüm aydık sumkahattan taharan, pırtıbağahı. Ona toh. Tığını van baran kaytan, matlan naçın aydan baran. Ona ilegin yuhağı da. Pırtıbağız tohta karıştırıyor. Ece химический, то опасный химический тохтартан, газтартан, то дыхательные путтеры. Оттон веретачиларынан чолан бу верагы бәйлерин дөңгө хаддыбыт 11 класс болоттары болалар. Крадахтан автомат арга. Тон эл жан хадахтак тохтарын бардын жерде бит. Строй хавына ен бардын жерде бит. Оттон бу билген Komandir bolumun bämli bilimin illestajam. Bolotlar üst kunustata qaharmalarga qolosatan et qanötünen töhes aydıbtlar. Simsaların bayında estafetağa bilektire. Ayal mulukotin saqat edibijenete usaldı. Saqa Respublikatın yeraqovana nauka ministerstvota bары yeraq teltelderger anal bayında jaygasıljar bayestar jekergetterine yehenge tuhulanmıt ispihege bigergetta. Ol kurduk tustah jahalgalogoran Respublikataga anal korreksionna internat oskola Beytin tüet üyerenetçitigar bosko iti ahlıkteri bita tanga sap onna üyerenler malından kaçıdda. Kinlerge guzdarsinna öybül bıhtınan 610 tınça solkobay berili bita onu tenge 200 tınça keringa solkobayı ahmal ponda öybüt. Gitsa bıtıgar dağını, skola bıtıgar dağını, üyerenler oğulur, törüpütlere anal operasiya kıttır bollaqtırını bu güççü. Ebi iti ahlık Opsaya sottağından bu olurgu 3610 tıhınçıttan taqqa kömengi summalağ kömengi olunna. Bu yıl Bülük Oratıgar Federalin tahımnağı ulusalarga sol örümüne barbıtnan sibastan odbağın atın tördütten uları tığ baraturar. Ülak Hamıtın ustaustar bölök bir sürjetigar görün. Bülük Oratıgar odbağınalara sanardılı bataqtara nomno ıraatta. Bu yılgı sürün sol örümüne görsöptü behenlerin 6-10'nan 0-4 kilovolttağ od setimigar tördütten uları yüylete köstü orguyar. Altalaka 14 kilometre sipir var dolar yıkta. Onda 0.4-5 kilometre sipir var yıkta. Onda 5 tuka enkirne fora olur yıkta. Bu fora kurduk. Bu turallar. 5 tuka. Вот. Подрядчик бирга АМК строй монтажтын үлелиздер, опыттак подрядчик бийни күтөрө үлелишпите 10 жыл болду. Анан 33 үлелит болгондар, 3 бригада формируйдандар срок 15 жылы токтонун сетевой график буйрунан отурсарын үлелерин бирдей сатты, туттар сатты. Федеральный тамна улусаларга от линиятыгар өрүмөн таганан Корат атын райондарга алталак от сетимигер опоралары улары туйда эмнет Тәгүле барар. Өрүмөн кемигер улахан күжүмагайдары көрсөйлик болан материаллары бир еметигер келен булан буутунан келер йорттото түмүктөн яктак. Тан мен Албагыс тол болар ер мына. Ну тан мусока айтты. Примерно кага турду бутуй багананы? Ата билген бу примерно ча хөлбетче бар болох. Эше Албагыс тол болот. Би мына аксыбыт оны атын бригадалары баллар. Osa 5 brigada gelen lider balak bunu. Bir ve evet brigada evet ağız keylek. İki masın Allah'ın lideri. Bu yıl Bülük Oratıgar Federalin tahımına ulusalarga sol örümüne barbıtınan sebastiyan od bağınatın tördüttün uları tığ ülete bara turar. Ilsıbıt bedirətçikler bılan bığıtınan ülelerin kemigar tümük yoktuk diyen oluqtoktorga erenlerenler.
Яна Алексеева, Накенти Колесов, Алексей Захаров, Сахатель Вениньете, Бюлю Улуха. Антон Горной Лугар Анмас Бастыгытын Орта Аналу Ирақкығыта Арлынна. Манна, Юльбебез Айтия Гетин специалистерін білімнен тарықтыра. Ортан алуэрағы бәрзігістәққа арыйы өлеті Улуыз Жағылтатын Покровскайдағы коллет шуанна үйерақ министерсі бәтін көңіләхінлерінен бұса асқыттан барбыда. Оттон бүгін өр кемнәқті хіктәқ сағалағын саңа үйерақ күхата Василий Филиппов атынан бәрзігістәқтәғы Улуыздағы гимназия базаты қарарылында. Учебнік корпуска основны үйерағы барыға бігі үс. Кабинеті предоставығында бұд, лекционна 2 кабинет, онна 1 компьютерный кабинеттен, компьютердар әбілі анығылы ISM 95-тер компьютердар, онна тон спортивный зал. Основной бұл манна барар, онна онна барар әп. Бұл позитивному взаимодействию ден. Онтон хаңа жыл кәнна, хорох дисциплинарығар оғылар анара Покровской колледжке бәйлер барар болады. То есть, білген хаңа жыл қалы общай предметтер өрінәлдер. Узкай предметтерігар Покровской колледжтар уже сетевой өрағынан өрдер болады, компьютер через. Хәб, онна практикаларын ең бардын анара Покровской колледжке барар болады. Өрілі әкінгі ұлыстағы гимназия, онна Покровскайдағы колледж бірге үлелігі туғынан сөбілен баттастылар. Ұлыс кейінен үрдік тағымнақ 9 специалистара, педагогтара, сүрбі 5 істәтчіні, 2 сыл 10 ұйке мұстата, идені бағылыр соғылығар сердектері. Бүлдегі сақ бүт, елігер үйірі қарылығы түнеген наға жүй, оны мен бейімандық бастығы сөйдемі болар бұд әпетін істәқ. Тәйімер тұғалақ. Бұл үшем дағыны, бәбір дағыны нады ол яғныңын. Айти сайдар кәскелен түстіғер саңа өрақ күхата үрдік седігілерге сайдығы серде тұрдаға. Адлиана Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Бердігістәк. Программист студионнар Хотугулу Улинге Федеральный университет научный кинегер Сақалы тұлла бот қайдағынан өйдүйлін ұнан кәпсетерін чошығылар. Бұд чат GPT құрдық болуға ола бәтір сақалы тілі өйдер, оны өйдер де функцияларын толыр оқта. Білген аятшылар чат моделлерге дан айдыр құмайалар, бәлетті атақа бүгін ұйатшылар оны студионына программист күнін бәлетілер, онынан тұстағы лекциялар, олимпиадалар болуыла. Ол хақалы хаңарар тұқ помощник оңырық бұтын бағыра бұд. Оның помощниктар ұттан білергіт күдің Алиса бары болу, Россия еді. Яндекс кені, Сбербанға бар. Бігеқа қағалы меңіңір бары болу, шо бай болады. Оны даже Алиса біле тұқтыр-тақтырды динамик колонка ең ұмный дом ең бар. Ол оны тұтты қойып болады, дегар керем барыңын. Кемірі, не знаю, там Нюргияны или как ез. Әтім барыңын отып алсы қол бары, залға енде тәхіні, қол бұрын күні. Пока оны күлі бары тұрар. Джекускайда наркологический диспансерге қоғаған жалығы ұтар оқсуыны күнін тәрейділер. Бұ бәлі күні бүтін Россиядағы арғын ұтары оқсуы күнігер сөпті бәйіндерін ұйталылар. Ол етінен сақасергер балғаны ең 11 күнінтен ағы ұтағы ұтары нәдейлі сағаламынтам, оның бүгін бағалақтарға біраз консультациятын әбетер іс ұйылға специалистерін өңгөтін ұлылар. Оның серге анал аппаратурынан көддірінәлілер, мандық акция диспансерге сылға қасты дағын ұйталылар. Сүрін ұратыта кем келен көрдірімеден кестелге тұталылар, пациенттері ұчоққа тұрып баттар, оның еңекетен соппар, оның сағы бір абылаларғар мәйді әбәт. Бейқа жүбі аппарат бар, транскраниоден, именно бұл тоқпытуар, кеге арғы егер бұллағына организмгар тоқ ферментден бар, тоқ нейромедиатрден, оның түкі та күчан қалар. Күчі рачауна кейі постоянна настроенті оларыға жын, сен ұтыяра көхан болар. Адара тоғыра мұнық пустота күдің өскүр бәлірі кәсілдеріна әл. Именно ол аппаратқа ғырттықтырына олын түкайдара бүлі үже үлелән керім барар. Онна чауна настроенелері ғар, бүлі үшөйдік жайыр. Үз күнне Джоғын Солтала бұйбар түміктенне Горнел ұнолық доқтор Аспыт бұйбар түғынан саналарын кәлер материалға түмет аттылар.
Горной Лугар Республика вонна муниципальный таһыннах жоһун суолталах быбарга кахаңгытаагарда көхтөхтүк 6-тыгынча агы сүйсет туун коластачы бейдин барабын туханна. Маныха улус баһылыгынан үһүс төгүлүн нэһилене агуан сеттибрыгын итегален алан Никита Андреев талылынна. Оттон Республика бит ил дарганын быһарыга улуктоктор тогуһун бырыгын кэриңе коластарын Айсен Николаев тугар бердилер. Горной улус алактахтара коласпытын берен Айсен Сергеевич Илдархан доогунагар Никита Викторович улус главатын доогунагар талылыбыт талдыбыт улусбыт сайдытын тугугар өсөдө күскө үлэлехтере ден эренебит. Сахабыт сирин келер 5 сылга сайдытын төстүр. Сахар Республикатын сетте сыңрылак сударысты бандай муннагар народ жокутадынан бир негил Россия партияттан бир дойдулактарыгар кескиллек салаячыга опыттах юристка эки ыңры улус депутаттарын муннагар берседетеллебит. Алкавият Тарасовка итагаен баһайыр коластарын бердилер. Республика эки окону килдири көйлөлөтүлөр этергедли боготогон республикадын улус советтердин такардын билемин Унутон Алкавият Александрович бетин үлетин көрдөрдү. Уну халгы илтүмөнгө улус таарылактык үлелиге демин эреллекпит. Мен тузбем Алкавият Александрович улук огурдагаттан билебин. Илтүмөн депутатынан быбардан баран аңардас улус эре болбакка сака серин барын ороттарын итегаллерин онна сака херин сайды тигар бетин олок туз кылатын киллери ден онна онны кини улахан белемнак ден мен сыналыбын. Бу курдук улус олоктоктору быйылгы быбарга талбыт салаячылара республика сайды тигар сүдү кылаттарын киллер сектора ден бүк эренеллер. Адлена Тастырова, Ида Наговицына, Иван Слепцов, Горной, Бердигастях. Национальная библиотека өлөттөрү маңдайгы курс студенттергер ага саан күнүн териеллер. Сыллата болар кирсүйлерге библиотека өтүн кайдак тоганарга кепсиллер. Бүгүн Жокускайда медицина коллежин студенттерин көрсөн кайдак инигелери сурналары уларсары. Электронный библиотека көмөтүнөн билиини каңатар билейлендер. Мантанан агар жега сылжан сударстыны өңө порталынан араз боп пурогу баттары кысып. Онтон национальная библиотека терилимте тогон агыл сыла болла. Билигин 4-тынча агачылак ол эгер Элбагы студион сылдар. Библиотекага өңөлөрү хорох оолор билбеттер. Окудук бе манна копирование оорохтарын сөп, белдере скан оорохтарын сөп, онна почтасы карта деген бе мөрө билебит. Олор мен ме сектор электрон услуг агандарын оорохтарын сөп. Онна беги личный кабинетинен кайдак туганарга сайтты кытта кайда олелике көндүрүп берет. Олоктоо күлөһүнө юрт оскол итинен арас проекттери олокко килдереллер бир ондук үлө түмүктөнөн бүгүн жокускай корот лучу куяныгар жоротуган болду. Ого саадыгар саңол бордонан тас көстүйтө кытта атын көстүлөнө. Екатерина Мосова салгыр. Лучик уяңа өтөрүнөн болбатах билие түгентен кыралыын улаханыын сүргөлөрү көтөгөлүбүт. Уян 4-дөн 5 жыл анара өттүгөр арылыргар. Хайдак ол бордамыта оннук камсабакка турбутам. Ол же уларыян сабыз саңа күрөлөнөн уян бир бага саната туаллам. Саңа ол бор 300-дөн такса метр уунаах, аны 2 метрден такса үрдүктөх. Билден туран бого тага гына оголубут. Ол ата оголору караныр, арагачылыр дек касеп. Уян телгетин олоктоо көөлөйүн үйүр тоскол ийинен түгүрүчү күрөлөтлөр. Идечилер билден туран ылда оңотор ботоктор. Туста кос оңур сир эветер бисетке ол бор дентен бирин талары төрөпүттөрдөн ыйыптыр. Ону саңалы күрөлүү кадиен бигетик эппиттерин аны оголор кумаага уруйдан хайдак көсүлөх болора баарылыбыт. Ол борбут темирден оолубуз саңа туук. Оны була ана ту иники планы гаростол бабыт кирпичи. Оны олор көрө көрө үйрөлөр ол борбут сказка курдук ден. Остория дойдутун санатар ол бору арыен билгин лучик уяңам 300-дан такса кырачан үйрө көтө келер. Оголор уон бөлөгүнөн сылжаллар кинлер быстыргар Елена Мамаева 2 игире кыргыттара үйүнөр сайдыр. Күн күбей ие уян оңгуллан тупсан ийериттен астынар. Көрөргө да үчөй байкар сибиллях магистрка кылдыбыттарга. Этинлик төлөнү ыта тураллары улустанадылар. Үрдүк сетигине багырабыт кинлерге. Онна ого безопасно агарамечүгө. Кирерге дейт томофон баттан киребитте. Охранник тахпы деген.
Oğaymaq etenge sılcargar anamut ülağı mülüyen 300 tığınca bardam. Etinden 600 tığınca da oluqtoğ köğuleyeni öyür tosqolunan körülünnem. Onu tağınan törepütler streitilnei okuruk jonom, vanna çağınay terilteler, kömülüstüler. Bihi okuruk putugar iki proyek kayın turur. Bastıktın bu lucuktır. Ütümüktayetler iki proyek podrasqovi centrge bu oğulatlar. Клара Цеткин Лусова. Олонно эмеющий бай проект автор, детская площадка, вирахтернигер, он такой вот это был улет аббаратурар. Строительный округка уэн бир уяңа крашанры ителлер. Ол егер сабыз саңа тупсағай олбордан мұд. Лучик уян ақсыны ыйгам 4-5 сылын белетеғам. Жанно тастыын истин тып курдук оңостон гылжыттары көрсөргө белемнелер. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Жукускай. Билүү көрөт оройондагы культура дыбырыгар бир умнулу бат түгөн болан аста ол курдук. Музыка үрдүк осколатыгар арасыларга үйрөмөт талаана музыкандар ортолуктоктургар ванда гылжыттаргар Виват Альма Матерден атта тыңнагыры кетин белектетлер. Программа билдер көстер композитордар айымыларын ихитлердилер. Сантан такка Саха Республикатын бастакы президенти Михаил Ефимович Николаев көгүлөгүндөн ан бастан музыка дүкөс колата терилибиде. Маны Сергей Терехин Василий Бузиков атына музыка дүкөс колата терилибиде 30 жылдык юбилейгер анынна. Онна тон би бу музыка дүкөс колатын 30 жылдык юбилейгер ден выпускниктар мустаммыт оордуу. Бүгүнкү концерттегер алтар тыскыстыктар, государственная филармония, государственный театр оперы балет артистара. Мен бу Москвадан келген жебен намтан биги музыка дүкө сколотун выпускница нам осколоты өрөлөлөр арфистка Наталья Лина кыттарлар. Жукуске көрө театрдар утуусу бу аят жылларын сагаланырлар, кутугу агаяк саана нуруттар театрдары Onus yübüleyde hayır yılın balığını yeni 15 günden sağlı. Berserge hayır kollektifke bir idilem İvan Yakovlev Sılcan bilimle ni hamıtın biliste. Sayının Kur'an aksiyen hiyen turbo teatr girmiyorunaya bu günlerge toluru sanganan tolla. Artistler ağaya konuktağı da ülelerger taksan belemleni yügeniger, sılcallar. Teatr gulun narodna ensambıl ihinen terillen artistler ünkü iskustuatın sayın narallar. Onan da bolu etlerin sinlerin erçiye sılcallar. Güvütler bir tağın artistler de bolamıd kuruk, cevdiger etçille, hem bir gönderi vandı hıp papıd. Birigin daha var gulumud, onun ünkünü hem bir spektaklı bir tekiller hatıybıd. İntirihini bol Bolarım kurduk, kamsanıyorlar hem bir ballar. Bu yılgı onu sübülöyde hayar yılların arayar Karkadona ve ıyağının spektaklge miye ügüs hamsanılağ. Cükagir kıyın yılgatın kep siro yulur tururuga ayar kollektiv barıta tübügürer. Uygu Simeonov Şepkin adnan uçelişini bitiren kelen sana ayar yıldan Xotu Narodtar Teatrdargar kirbit. Nomnu bastıka rolun anan kıratık dolguyar. Barıta etenge astın! Турбут спектакль боллага ден но кире минутта билген күнай репетицияларын белемнене агай хылжабыт. Каз биддер ул бар ден тирене араны характерда араны амплала роллары мандык оңрухпун, толорухпун багарабын. Qazda Narod kulturatın tenginen ingerine sılcar teatrı tıl öz repertuar bapruha dolgudar. Çoğlan törebi tılı bilbet kölüne ulatan erer bolan Xotugu Narodtar tıllarından spektakli turorar ustuklar dağ. Olihin bir hayattan horoğa spektakliler bitmanlık. Surda periyottağ soruqtar bu tutta bilin. Eti oloran ere sinkronlu periyot bolar. Olgunan barandı ırağıttar bağlar. Narkot ulu turodak bütünde koreacı bit soğuk bolar kuttallah. Kalbettir. Samay elbaktik sildir sen bir sakalı ödürdün. Onu toğara bir hayat bu omuktar kelerler. Ayar kollektif 10'tan İngden 90 halbakka güz uluska gastrollur arastırahinlerge kıttar. Bu saas nürbağı tılıbıt Sata Festivalga Muğutur kıyılağınan taqsan, San Petersburg'a ıtıllar bödön tırahine ıngırını tutan olurur. Manı serge bu sıl bütör deri Murmanskayga emek etehiller. 10'tan ayar jılı ariyer spektakil bilete atıga tağıstam Eder John Pushkin kartatınan tölü öneme sılcahtırın söp. İvan Yakovlev, Viktor Jishkovskay, Saha Televiziyette. Жокускай. Бүгүнкү күнү түмүктүр сонун мөтетинник атанга болом. Көрсө кадири.